Amangei konamgei. Komasip konam kole kurenin nee, moarorukei. Ak amwa ale aboyon bo Torit Kapsoit. En biik chekingewoitakei ko kikoi ako kikararan kou ane. Aya nguno ro. Bas, babanyu ko kikikure Wilson arap Langat, ingen chitugul. Ko kiacheng'e chi nekoikoe muguleldanyun. So kin ointroducen kole kurenon Emily Cherotich abo Kabwaitakei en Torit kouni. Kole kikurenon ak ane Wilson arap Langat. Ale kimwoe ak niton. Number 1, amun tinye kainetab babanyun nekikikonor amoker. Kitebenon besho kole nda kio Samuel ale ko kimoyoni. Aibu pole nenyin, kotakibwone tuan kenam karinyin koyach kwo kap police. Aibu pole chebo manung'otiondenyun nekikoribon kou noni. Kia mwalimu, ako kiaretairen after teaching for 40 years, kenyisiek 40 a mwalimu. Ak kikotoreton Jehova. Kiaboisie en kibagengeitab KNUT konetik, ele kia women rep nebo Bureti branch, ak atononchi kwonyik tugul en Rift Valley. Kenyisiek 15 unopposed, mapinganan konetik. Atinye tekisto en kap konetik. Ako mi kit nemie nekiker, kin ibeng'et en kiwanja Nyayo Stadium kele ngot ko nombo Emily imwoe korot age ninyoe. Ale ba moche iso nikikalion kures mieitu. Yon kaing'ach sigindet ile mieitu komi age nebo kochube lakwet we. Kamwa ale ng'ach tuguk chelionotin. Amoche alenchi iyo, okot chesang moamin kiy. Iyo ko kirib katunisienyin ak kochomyo kabisa ak baba akoi kokokoib kityo meet en accident. Amoche kesom chepyosok chemi yu ale orib boisiekwok. Matin koyarib ot ichopchini kouon achopchini nenyun ale kele kanin is kouni. Pastor kokakong'alal en yu. Chepyosochu alak ko mara tokoe boisiekwak maiywek. Ko ngomi jioni keyoe introduction, ingen on? Koyale ingen on, isuch tugul, ibore kityo angen in kiomutunen ano, imwa ile kikinyorchinin kele kesich. Makilen kibwoni chwe kile acha kebore kityo kesich, sich ng'alek tugul sibur komie. Angen ng'alechu. Okasai, 2017. Ko kiomi ak kingosom kura, komokonon, kikonon alak moko, ak kianai makosa ile kimiten. Ko oin asiku ak anyon UDA, obirwon eut. Komwa Jehova kole inome kirwoket kong'eten betut ne kiasiku soet. Akot pastor yon kesiku kolen kityo konomun kilas ak obatisanin anan enye. Amiten chamaitab UDA ak asome women rep nebo Kericho County. Ak amwoe ale otoreton en gaa ak onaman eut, ayoe kasit, ongen on ine ole kiyaribot. Inolechin nekisereti ko kosu seretet we kamani. Makase ni maseret. Ngot ko mepiman temperature kouni, okot keldanyun kotoret kukuni maruto kot. Ruto no kikapiman otorito kowekse. Kuon kiotinye age nekimi ng'weny yuno. Amache osoiwon. Aboisiewok atinye experience nekiaboisiechi chepyosok en KNUT. Ak angen ale yon konon ng'echereng'wong anyoiwok boisiet. Atinye ng'alek chebo education, atinye chebo kijanaek, ak atinye projects ichono. Shida neobune en yu komakerkei ak nebo Kipkelion, makerkei ak nebo Soisi kowek ano. Amwoe ra ale mokorek kokwek. En olimbo Bureti kelen kikoin Cheptikirel ine konywan, kolen ine en Kairo. Kokonon nee? Ndobet abonam tebit, matobakach ine kotaatu. Betut nekakitil tuyet neo kinyokemwa agenda. Atinye chepyosok grupisiek chechang. Mi nekikwo boiyot, mi nemokitun, ara kiba namobwan ak okwek. Kiakany akane bichu en koroni ale konyo chi, kimoker ole kiaram monyo, asich nekan akesikei Bureti, namobwan. So, osoiywech ak obirwech kura, unoto soe. Amakikolekei, kokas ii? Chito nekanyokokolis komokibirchin kura. Osoiywon no? Anyoiywok boisiet. Kongoi, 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 kongoi. Kiomiten Harambee, kionyonen Harambee. Kongoi kabisa. Asante sana, asante sana. Koi, amun moche kole sai.